Psalmus decimus In finem Psalmus David In Domino confido Quo modo dicitis animae meae Transmigra in montem sicut passer Quoniam ecce peccatores intenderunt arcum Paraverunt SAGITTAS suas in paretra Ut sagittent in obscuro rectos corde Quoniam QUAI perfecisti destruxerunt perfecisti destruxerunt justus autem quid facit dominus in templo sancto suo dominus in caelo sedes eius oculi eius in pauperem respiciunt palpebrae eius interrogant filios hominum dominus interrogat justum et impium qui autem dilicit iniquitatem odit animam suam Pluet super peccatores lacqueos, ignis et sulpur, et spiritus procellarum, pars calicis eorum, quoniam justus dominus, et justitias dilexit, aequitatem vidit vultus eius.